Halo cuy, jadi kemungkinan malam ini saya akan bermalam di gubuk ini. Berhubung karena cuaca juga mendung, kemungkinan malam ini akan turun hujan. Karena sudah berapa malam di sini hujan. Jadi tempat ini tidak terlalu jauh dari pemukiman warga ya. Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan, makanya saya tidak terlalu jauh dari warga, dari pemukiman warga, agar jika terjadi sesuatu saya bisa langsung minta tolong ke warga. Oke, lanjut saya akan prepare dulu, persiapkan tikar dipasang di sini dan ikuti terus. Jadi saya akan merapikan balok ini dulu biar luas. Jadi sebenarnya saya membawa tenda, tapi karena saya melihat gubuk ini makanya saya memanfaatkan untuk tinggal saja di sini biar tidak repot untuk buka tenda lagi. Oke cuy, jadi malum ya di sini agak berisik karena agak jauh dari pemukiman warga. Jadi malum aja. Sambil menunggu waktu maghrib, jadi mungkin saya akan santai-santai dulu. Halo cuy, jadi saya membuat api unggun dulu biar tidak merasa sendiri. Semoga malam ini aman ya. Semoga tidak hujan juga, dan semoga gak ada gangguan-gangguan. Jadi setelah ini mungkin saya akan membuat makan malam. Jadi ikuti terus ya. Oke. Oke cuy, jadi kita mau lanjut masak dulu, masak nasi.
untuk makan malam. Oke cuy, jadi nasinya udah matang. Selanjutnya saya akan buat sarden. Oke, selanjutnya saya akan buat sarden untuk makan malam. Sepertinya ada suara. Ada suara cuy. Saya mendengar ada suara di arah sana. Ikan sardennya udah matang, jadi mari kita makan malam. Saya makan malam dulu. Makan.
Jadi di belakang ini banyak suara-suara aneh, seperti ada yang banyak seperti ada suara begitu di belakang. Tapi ya nggak usah dipeduli, kita nikmatin aja makan. Oke, kita mau bikin kopi dulu, menghangatkan. Oke cuy, jadi saya minum-minum kopi dulu. Setelah ini saya akan tidur. Sini lumayan angker ya. Di belakang ini, belakang gubuk ini banyak suara. Seperti di sebelah sini, seperti ada suara perempuan yang memanggil dan ada suara laki yang seperti suara seperti begitu. Semoga malam ini aman dan tidak mengganggu saya juga. Lagi pula saya juga datang sini untuk camp, untuk bermalam. Jadi tidak ada niat untuk mengganggu penghuni-penghuni di sini. Oke cuy, tadi saya mendengar ada suara. Suara itu sepertinya dari arah sini. Saya mau coba ke sana dulu. Jadi di belakang sini tadi banyak suara, seperti suara dari semak-semak ini. Oke, daripada mencari yang tidak kelihatan, mending saya cabut untuk tidur.